因為巴西的德森加洛國家公園是佇深山內，所以無城市的光害。佇2021年時，因有提著國際暗空協會認證，成做拉丁美洲頭一座暗空公園。這嘛是遐嘛是當地熱門看天星的所在。當地民宿業者就和天文學者合作，推出專業教你看天星的套裝行程，嘛吸著袂少天文迷。紐約聯邦大學天文學系教授佇瓦隆谷天文台展示兩座大型吊鏡，1910年啟用。彼時陣佇裡約熱內盧市中心，就看著銀河系佮麥哲倫雲。毋過這馬因為都市光害嚴重，觀測成做無可能的代誌。 Onde a gente tem coloração puxada aqui para o vermelho, para o laranja, para o amarelo, significam as cidades mais impactadas pela poluição luminosa. 為繼續推廣天文知識，予大家閣較簡單進行天文觀測。紐約聯邦大學佮國家環境中心合作，推出巴西公園天文旅遊的項目。2021年得著國際暗空協會認證，這座拉丁美洲第一座暗空公園的德森加諾國家公園就是其中之一。佇裡約北邊200公里，生產牛奶出名的聖塔瑪利亞馬達利納市，佇巴西境內上暗的州。大都市光害問題佇遮無存在，四周的關山都成做對星座上好的看星地點。 Essa sequência de estrelas que a gente está vendo aqui, elas formam a cauda do escorpião, ó, vem seguindo, ela faz a curvinha e bem aqui onde tem essa estrela mais brilhante chamada Shaula, a gente tem um ferrão. 波蘭的民宿業者安娜莫斯托維克佮天文專家普爾哥合作，推出專業觀星的套裝行程，有波蘭風味暗頓佮專家指導之下觀星活動，250巴西里亞爾，相當台票1000。所有參加人離開的時陣，猶閣會得著一張普爾哥用專業相機，大家佮美麗銀河做背景的相片。叫人用上新型的手機仔，輕鬆翕著大細麥哲倫星雲的影像。 E dá para pegar constelações, inclusive completas. Sim. Essa aqui, como é o nome dessa aqui mesmo, lindo? Sim, astroturismo é um nicho de turismo. É um turismo que está começando a surgir, principalmente após o período de pandemia, enquanto as pessoas perceberam que estão sentindo falta de ligação com a natureza e que a vida deles consegue ter mais valor quando ela é ligada à natureza, à preservação do meio ambiente. 離國家公園差不多10公里的馬達利納市，總人口差不多1萬人，有星光之城的名號。毋過最近公共領域攏使用 LED 燈做暗時照明，煞予德森加諾國家公園的暗空協會認證用欲無去。波爾哥也向市議會陳情，要求將暗時照明用的光源愛調向地面，來保留這大片夜頭就能看著的廣大星空。公視新聞王慧文編譯。